Moje ime je Marija Grujić, po zanimanju fizioterapeutski tehničar. Dolazim iz Jagodine. Tamo sam radila u Jagodinskoj bolnici godinu dana. Posle toga sam počela da radim u salonu za masažu u Dodir. U salonu Dodir radim kao fizioterapeut od 2017. godine, zajedno sa svojim suprugom Slavišom. Ja sam Matić Slaviša, fizioterapeut. Dugo sam radio u bolnici u Domu zdravlja u Jagodini, 14 godina, dok se smer nije ukinuo tamo. I onda, zahvaljujući našem predsjedniku Saveza slepih Milanu Stošiću, prešao sam zajedno s suprugom ovde u ovaj salon ovde, gde je radio malo manje od 3 godine. Savez slepih Srbije ima veoma razvođene delatnosti po oblastima i po strukturama i jedna od tih aktivnosti, jedan značajan projekat koji smo realizovali, to je stvaranje uslova za zapošljavanje kvalifikovanih i osposobljenih fizioterapeuta koji nisu mogli da nađu posao na otvoreno tržište. Savez slepih Srbije je kroz podršku nadležnih ministarstava, donatora i drugih činilaca napravio salon za masažu i u njemu radi 5 fizioterapeuta, tako da smo na ovaj način rešili zapošljavanje trajno za 5 naših fizioterapeuta i oni ovdje ostvaruju svoju, odnosno zarađuju svoju platu i time rešavaju svoju egzistenciju. Slepe i slabovide osobe imaju vrlo istančan dodir, tako da mogu bolje mnogo da pomognu klijentima nego terapeuti koji vide odlično. Svi ovde radimo uglavnom ručnu masažu. Svi radimo sve, ali svako od nas ima nešto u čemu se bolje snalazi i što mu bolje ide. Moja, recimo, da kažem tako, specijalnost su stopala, noge, ruke, ekstremiteti uglavnom. Supruga, recimo, radi dobro vrat ili ramena, koleginica koja je druga isto oko celulita. U našem salonu je zaposleno 5 strukovnih fizioterapeuta, na koje sam inače ja jako ponosna. Neki od tih terapeuta su i Sala i Marija i pokazali su se kao vrlo odgovorni mladi ljudi. Svi smo profesionalni ovde. Salon Dodir je dosta poznat po tome što klijenti kada odluče da dođu vode se time da tu rade slepi i slabovidi kojima je izvršeno čulo dodira i koji mogu da preciznije urade neke pokrete i neke delove nego terapeuti sa normalnim vidom. Sala i Marija su se pokazali kao jako dobri terapeuti, samim tim što se obim posla povećao, klijenti se vraćaju i negde reklama je najbolja živa reklama, a oni su baš to. Znači, naša živa reklama, jer svojim zalaganjem, svojim radom i svojim kvalitetom su doprineli da naš salon bude na jako dobrom glasu. Da, stalni klijenti su tu. Dosta se puta desi da klijent traži samo mene, da se vrati kod mene i moram priznati da mi je zbog toga jako drago. Ja svoj posao volim i volim da pomažem ljudima i drago mi je kad mogu nekom da pomognem. Države priznaju osobama sa invaliditetom pravo na rad ravnopravno sa drugima. To uključuje pravo na mogućnost sticanja sredstava za život radom koji je slobodno izabran ili prihvaćen na tržištu rada i u radnoj sredini koja je otvorena, uključiva i pristupačna za osobe sa invaliditetom.